8 most common adjectives in Arabic. Big, kabir. Big, kabir. Big, kabir. Small, saghir. Small, saghir. Small, saghir. Long, tawil. Long, tawil. Long, tawil. Short, qasir. Short, qasir. Short, قصير. good جيد. good جيد. good جيد. bad سيء. bad سيء. bad سيء. cold بارد. cold بارد. cold بارد. hot حار. hot حار. hot حار.